とうございます。昨日の場所から、今日の天気を、今日の様子をお見せしたいと思います。So now I'll show you the view from the same place yesterday, same as yesterday. Today, so you can see today's how it is. 今日はお天気悪いです。It's very cloudy and very very windy, strong windy. こちらがお世話になっている管理所です。Here is a place I stand here now.私の体の調子は、ちょっと下腹がガスが溜まっておりますが、元気です。Today my condition is okay. I have a little bit gastric, but others is okay. ありがとうございます。